Pronto? Pronto, Mariuccio? Sì, sì, cu parla. Io sono Vincenzina. Non chiudere il telefono. Perché non mi hai chiamato al cellulare? Perché ne devo orare. Ma tu lo sai che sto impazzendo per te. Non lo so, ora non posso parlare. Devo orare. Mariuccio, lo sai che ti amo. Sei una cosa indescrivibile e ti voglio sposare. Quando vieni con tua mamma a casa mia a parlare con mia mamma? Non lo so, e poi vediamo. Ma come poi vediamo? Allora non è vero che mi ami? Sì, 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 ha detto sì. Sì o no? Sì, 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 ha detto sì. Senti Mariuccio, quando ci sposiamo e saremo marito e moglie, quante te ne puoi fare la sera? Ci riesci a farne tre? Cosa non posso parlare? C'è il principale e che, e che mi guarda. Che devo orare. Puoi parlare, puoi parlare. Gliel'ho detto io alla signora. Sicuro posso parlare? Sì, sicuro puoi parlare. Dimmi Mariuccio, allora ce la fai a fartene tre? Sì, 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 che la faccio? Che cosa? Tre, tre. Ma che fai? Non lo capisci? Sì, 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 tre, sì, sì, ce la faccio. Allora sei come un cavallo pazzo. Sì, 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 sono cavallo e, e, e leone. Sì, ma che c'entra il leone? Ma quanto ce l'hai lungo? Io te devo orare e poi mi sentiamo poi. Che fai? Non mi capisci o fai finta di non capire? Quanto ce l'hai lungo? 15, 18, 20, 22, 23. Ma cosa sono? Ma co- Quanto? Mi, mi, misurata quanto ce l'ho? Te lo puoi misurare adesso? No, adesso non può essere. No, chiama fra un mese. Come fra un mese? Non te lo puoi misurare in bagno adesso? No, no, ha detto no. Ti prego, Mariuccio, non mi fare stare in ansia. Vai in bagno un attimo, te lo misuri, così mi fai contenta. Io aspetto al telefono. Dai, Mariuccio, dai. Va bene, va bene. Aspetta due minuti al telefono. Minchia, ma Vodder non l'ha capito che sogno io, Cicino Lo Balbo. Un re di scherzi telefonici di tutta l'Italia. Ma quale di tutta l'Italia? Di tutta l'Europa. Ma chissà per quanto lava longa sta bestia. Pronto? Sono qui. Sì, Mariuccio, l'hai misurata? Dimmi quant'è, quant'è? 21, 22, forse 23. Madre, ma sei sicuro? Non credo che sbagliasti. Sicuro, sicuro. Ma io conosco un metro. 22, 22, 22, forse 23. Non ti incazzare. Ma forse eri coricato? Ad in piedi do bagno. Sedi, manco ci sono. Voglio dire, era all'impiedi com'era? Tiso, ca testa alzata o abbassata? Ha detto a te te le digno, Laio. La testa, mi capisci? No a testa. Sogno te te le digno. Ora te devo, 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 devo chiudere. Aspetta, aspetta, Mariuccio. L'ultima cosa. Quando dici che ci possiamo vedere per fare l'amore, voglio che tu mi baci tutta, tutta, tutta. Io non faccio nessuno, non faccio l'amore e sono impegnato. Ma come? Ci vediamo fra un mese. No, Mariuccio, non chiudere, sono tutta eccitata. Non resisto più, non posso aspettare un mese. Manco un giorno. Sto venendo lì da Non te. può venire perché ho impegni. Non può venire Non mi perché ho interessa. impegni le cose Niente, di, vengo dopo. di pegare. E ti strazzo Chiuso. tutto, ti voglio, ti Chiuso voglio. per ferie sono. Chiuso per ferie.